Nyob zoo tsoom npaj yaig, hnub no kuv rov qab tuaj tham rau peb sawv daws. Yuav tham txog ntawm Hmoob lub koom txoos, los yog hauv Hmoob lub neej. Yuav piv zoo xws li yam lub pas dej tuag uas yeej tsis paub ntws mus rau tog twg. Txawm leej twg siv dag siv zog sawv tau los ua tus thawj coj los tuav los zoo li lub neej yeej tseem nce tsis nto ib theem ntaiv siab hlo rau qhov twg li. Qhov ntawd vim yog cov thawj neeg feem coob tsis kam txo hwj chim kom qi los nrog pej xeem zaum tau ua ke, vim lawv tsuas yog pom lawv tus kheej thiaj txawj ntse tshaj thiab lawv tus kheej coj mas thiaj yog tshaj xwb. Yog tseem muaj lwm tus neeg sab nraud pom yus tus cwj pwm coj twj txhaij, ces luag xav pab nrog txhab lub puav tswv yim ntxiv los yus yeej tsis kam qhib kev rau luag li ntag, vim yus tseem ntshai nyob tsam yus tsis tau ua ntxiv lawm. Tej cwj pwm no, peb tuaj txog lub teb chaws vam meej ntawm no, peb tuaj kawm luag kev coj noj coj ua, luag kev xaiv nom xaiv tswv, luag tsis coj tus cwj pwm lub siab me me, lub siab nqaim nqaim, lub siab ti ti li ntawd. Yus tseem yog tus thawj coj los yus qhib rooj lug tso cai rau cov tshiab sab nraud los tawm tswv yim Meskas hu ua los challenge yus lub tswv yim seb ua li pej xeem nyiam leej twg lub tswv yim. Cov no thiaj yog thawj coj ncaj ncees, thiab yog ib co thawj coj uas muaj lub siab hlub tshua laj mej pej xeem txhua nywj keeb tiag tiag li. Vim li ntawd lub neej dhau los tsis tau muaj tus cag leej keeb kum haiv los coj xwb. Cag leej keeb kum haiv txhais tau tias tsis muaj ib tug constitution uas yuav los coj yus tsav neeg. Xws li muaj lub teb chaws Los Tsuas, muab piv rau lub teb chaws Los Tsuas, xws muaj Hmoob, Nplog, Khamub, lwm xeem neeg tsawg, ua kom sawv daws no sawv los muaj txoj cai vaj huam sawv sib txig sib luag, thiab ncaj ncees nram pheej xeeb los koom tes txhim kho lub teb chaws ib zaug li. Vim kev sib lauj thau hauv lub teb chaws, kev puas ntsoog rau yav tag, tsis yog tag pej xeem txhua nywj keeb neeg sawv daws koom tes ua, tsuas yog Nplog rov ua los nyom Nplog xwb. Txhais tau hais tias Xuphanavongs rov ua nyom Suvarnabhumi thiab Kais Xuam lawv xwb. Suvarnabhumi rov ua los nyom Xuphanavongs thiab Kais Xuam nkawd nkaus xwb. Xws li yog luag tej laus hais tias tib yam li peb tsoom Hmoob thiab ntag, Pes Nyas Tub Npis, Lis Foom lawv thiab Lauj Kiab Toom los yog Faiv Ntaj Loj Npliaj Yob lawv, dab laug yawm yij tij thiab kwv sib txeeb tswv cheej power xwb. Hmoob cav tsis tau nrog ob tog Nplog sib txeeb yuav nom tswv los yuav av ib thaj tsam nyob qhov twg hlo. Tej yam no thiaj qhia tau lawm tias lub neej yav dhau tag nyob Los Tsuas teb, ntawm ob pab neeg tog tom Lav Taj Npam thiab tog tom ub, tsis hais Hmoob los yog Nplog, dab laug yawm yij sib txeeb xwb na, kwv tij thiab kwv sib txeeb xwb na. Tej no thiaj qhia tau lawm hais tias tsis yog tsov rog loj, luag tej hu tias tsov rog aib noob, kwv tij tua kwv tij, neej tsa tua neej tsa. Yog li tsoom poj yaig hnub no thiaj muab coj los xav hais tias ua li Hmoob thiab lwm nyuj keeb xeem neeg ne, tsuas yog ua coj luag hais tias ua kom zoo, tsob paj kom tawg zoo nkauj rau lub teb chaws xwb, yeej tsis tau muaj feem dab tsi hlo li. Yam li sawv daws yog cov paj uas tawg rau lub vaj xwb na. Vim yog Nplog tsis txawj coj thiab khaws Nplog cov paj uas tawg ntawd kom tsuas muaj tawg loj thiab zoo nkauj rau daim av los yog rau lub teb chaws. Yog li tsoom poj yaig, Hmoob cov tsoos tsho yog ib hom tsoos tsho zoo nkauj heev, leej twg pom los yeej xav hnav, vim ua rau tub ntxhais muaj lub ntsej muag tshiab khiv, txawj zoo nkauj zoo nraug heev, txawm leej twg pom los yeej nrog nyiam. Tsis tas li tej tsoos tsho xaws uas tau ntau yam los hnav phim lub cev heev. Hmoob tej lus hais los qhia rau tej tub ntxhais txawj hais lus mos lus muag, luag ntxwb luag ntxhi, ua rau tej ntsej tej muag zoo nkauj rhwb rhib, ua rau lub plawv yeej dhia nyob tsis tus rau txoj kev sib nco uas ua nkauj muam thiab nraug nus. Vim koj ntsia kuv los yeej zoo, kuv ntsia koj los yeej zoo. Yog li no tsoom poj yaig, tsim nyog yuav tau tig rov los fim ntsej fim muag, los zaum nyob ua pab txoos ua pawg, tsis cais koj cais kuv. Niaj hnub no mab sua luag ncig pom tuaj txog Hmoob lub neej, txoj kev lom zem hauv lub paj tsiab peb caug thaum twg ces lub ncauj tsis hais los hauv lub siab yeej xav hloov kiag los ua Hmoob ib tug tub ib tug ntxhais kiag. Yeej vim mab sua yeej lom zem lub neej tsis zoo npaum li yus haiv neeg Hmoob lub paj tsiab peb caug uas muaj tub ntxhais pov pob yam lom zem kawg nkaus. Yog li Hmoob lub paj tsiab peb caug tej tub ntxhais yeej kwv kaus yeev los nti tshav zoo nkauj zoo nraug npaum li cov paj tawg nra, ntsa iab nyob rau lub luaj pua. Tub ntxhais tus twg los yeej muaj txuj ci suab nkauj hu los deev koj deev kuv lub siab nyob yam kaj siab lug. Tsis hais tus hluas tus laus, tus loj tus yau los yeej nyob kaj siab lug, luag ntxwb luag ntxhi txog thaum lub caij noj tsiab peb caug. Vim li cas Hmoob yog ib tsav neeg uas txawj sib txhawb nqa pov puag kev nom kev tswv, nyob txog twg los mus dai luag zej luag zos xwb. Tab sis cev tsoos tsho tej tub ntxhais hnav mas tsuas yog hnov tej suab nyiaj npib nyiaj hob nrov lom zem ntws nrog cev, nrog cab nyuj twm tso sib nraus lom zem ua xauv npo. Yog Hmoob cov thawj coj luag tias txawj hloov pauv siab tig caw lub quag ntuj tshoj ces ntshe Hmoob nyob thoob ntuj twb txawj tig los sib hlub sib pab thiab txawj muab txoj kev txawj ntse tej laj lim tswv yim los tso ua ke coj mus txhim kho lub neej nyob thoob txhua txhia chaw kom pej xeem yim huab muaj kev kaj siab tshaj qhov no ntxiv. Yog li tsoom vaj yaig, nej lub siab yog xav mus li cas lawm, nej thiaj pheej tseem nyiam txwv kom pej xeem sib tawg, tsis koom tes txhim kho lub neej Hmoob kom muaj lub suab lub npe nrov nyob thooj ntiaj teb li luag pej kum tsav tib neeg. Tsuas Hmoob tuaj nyob rau ib lub teb chaws xws li Amelikas no los Hmoob tseem muaj lub siab txwv pej xeem tawg ntau pab ntau pawg muab Hmoob lub tsiab peb caug mus noj rau ntau lub hli. Thaum nej coj zoo li no lawm luag tsav neeg uas luag ib txwm nyob txwm teb txwm chaw luag xav li cas rau nej Hmoob? Luag tias nej Hmoob no nej yeej nyob, nej muaj nej nyias, muaj nyias lub teb lub chaw los yog nej Hmoob no yeej tsis los mloog ib tug thawj coj twg hais, tsis mloog ib tug thawj coj twg hais es nej yuav ua nej ntau tsav ntau yam es yuav mus dag, es muab luag tej lub teb lub chaw coj los dag ua kev lag kev luam es noj peb caug lub 9 hlis ntuj mus txog rau lub 1 hlis ntuj. Tej yam no yog kev rhuav ntsej rhuav muag ib tsoom nplooj yag cov hlub thiab tshua, ua rau yus lub meej mom no poob qis luag muab tsij tsuj ti nkaus av. Qhov no xyov sawv daws puas ras, puas paub txog hais tias yog thaum twg yus lub meej mom poob lawm ces yus txawm xav nrog luag ua neeg zoo npaum twg los koj lub meej mom sawv tsis tau lawm no. Ua tsaug ntau tsoom nplooj yag cov hlub thiab tshua, kuv muab ob peb lo lus no tham paub tswv yim tuaj nrog rau nej. Muaj yam twg tsis haum nej siab thov nej dhas tuaj pub kuv. Yog yam twg nej ho tsis tau paub los thov kom nej paub, yam twg nej tsis tau kawm los kom nej hnov. Ua tsaug, kuv yog Nkaj Txauv, ntsib nej dua lwm lub sij hawm uas kuv muaj caij yuav rov qab tuaj nrog nej sib tham paub tswv yim yam lom zem npo.